Kalau kejadiannya ini kira-kira kapan, Bang? Kejadiannya ini sekitaran jam 4 sore ya. Jam 4 sore ya. Ya. Nah, yang menjadi akibatnya apa kira-kira, Bang? Yang penyebabnya itu angin hujan bercampur badai lah, badai hujan. Badai hujan ya. Hujan es ya. Hujan es campur Angin. Nah, ini kan ada pokok bambu yang terjatuh ke rumah ya. Nah, untuk saat ini gimana harapan keluarga? Ya, untuk kami selaku kami masyarakat beserta saudara kita korban, ya memohonlah kepada pemerintah untuk ada perhatian untuk saudara kita yang kena musibah. Nah, dari masyarakat sendiri, apakah kira-kira masyarakat sendiri bersatu nih untuk membantu masyarakat apa yang kena gempa ini, Pak? Ya, kami sendiri selagi masyarakat Desa Situlama, saya selagi pemuda, saya ikut membantu beserta kawan-kawan kita yang di sana. Nah, untuk saat ini jumlah rumah yang kena bencana angin puting beliung ini kira-kira berapa, Pak? Sekitaran kalau daerah sini sekitaran dua unit. 2 rumah ya. 2 unit rumah. Tapi kalau kondisi rumah ini cukup parah atau gimana, Pak? Cukup parah. Cukup parah. Ada kena 3 kamar itu. 3 kamar ya. Jadi bambu yang langsung kena ke situ ya. Iya. Bisa Iya. dilakukan sendiri. Warung juga ada samping ya, Pak ya? Warung satu. Oke, Pak.